Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефираҿ амчыбжьазтәи ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара «Алкаақәа». Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны агәаҭаратә палата ҳазҭысыз ашықәсазтәи аихшьаалақәа ҟанаҵеит. Уи алҵшәақәа ртәы аконтрольтә палата ахантәаҩы иҿцәажәараҿы. Ҳтәылаҿы изыцҵо ашәахтәаз азакәан иалацәажәеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы. Уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Аҩбатәи жәларбжьаратәи акинофестиваль алҵшәақәа дрылацәажәеит акинорежиссиор, Аԥсны жәлар рартист Виачеслав Аблотиа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Ишдыру еиԥш, агәамсам азҵаара изныкымкәа ицәырҵхьеит ҳақалақь иқәынхо ауаа рзы. Еиҳараӡакгьы уи рԥырхагоуп ацрыҵқәа зегьы ахьеизырго Алашарбага аҳаблаҟны иҟоу агәамк аԥсарҭа ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра рзы. Иара аркра азҵаара изныкымкәа иқәгылахьеит, аха аҭагылазаашьа макьана иӡбамкәа иҟан. Убри инамаданы, мшаԥымза 4 рзы Алашарбага аҳаблаҟны инхо ауаа акциа мҩаԥыргеит. Дара агәам назго амашьынақәа уахь анеира азин рырымҭаӡеит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы, мшаԥымза 8 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аҟәатәи агәамсам еизгарҭа аркразы еиҿкааз амитинг иалахәыз. Урҭ азҵаара ықәдыргылеит Алашарбага аҳаблаҟны иҟоу агәам еизгарҭа иаарласны аркра шхымԥадатәиу азы. В наших домах воняет свалкой. Невозможно. Все санитарные нормы нарушены, все стандартные нормы нарушены. Всё, что мы хотим, чтобы мы, туристическая страна, туристическая столица, курортная, мы хотим дышать чистым воздухом. Мы хотим, чтобы к нам приезжали туристы. Мы хотим, чтобы у себя в домах люди, чтобы в гостиницах при ближайшей полосе на берегу моря, чтобы приезжали, чтобы не воняло. Мы думаем о своих детях, о будущем поколении. Мы требуем, чтобы немедленное закрытие Сухумской свалки. Аҳәынҭқарра Ахада еизаз иреилиркааит, ус ирласны агәамк аԥсарҭа аркразы алшара шыҟам. Мы вам тогда говорили, когда этот вот вопрос подняли. Мы открытым текстом сказали, найдём какие-то средства на первом этапе, до конца первого квартала закроем тему котлована, дорогу какую-то проведём, для того, чтобы отдалить эту ситуацию. Дальше дайте нам возможности приобрести сортировочное оборудование, вытащить, как говорится, все документы, необходимые для того, чтобы организовать полигон. Мы этот полигон уже официально, как говорится, документально оформили. Теперь нужны денежные средства. 120 миллионов порядка нужно на то, чтобы, как говорится, организовать этот полигон. Полигон — это не просто площадка, на которую привозить нужно и мусор сбрасывать. На нём должна быть соответствующая сортировочная машина, которая позволит нам рассортировать по так называемым фракциям все эти мусорные эти поступления, которые будут идти на этот полигон. Для этого нужно время, для этого нужны проектно-сметные документы. Это не работа одного дня или недели, или месяца. Агәам еизгарҭа аус аӡбаразы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы, ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит Аҟәа абзазаратә црыҵқәа реизгарҭа азҵаарақәа рзы. Аилатәараҿы иазгәаҭан Алашарбага аҳаблаҿы агәамк аԥсарҭа аркразы ишхымԥадатәиу, иара убри аҩыза амҽхак змоу аполигон аргылара агәам еилызхуа амыруга ацны. Ари аус анагӡаразы афинанстә хархәагақәа роужьра алшоит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа ақәшаҳаҭны аинвестициатә программаҟны иарбоу аԥарақәа рыхәҭак Гәылрыԥшь араион аҿы аполигон аргыларахь идәықәҵазарц. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа анаҩстәи аилатәара мҩаԥгахоит лаҵарамзазы. Аилатәара аихшьаалақәа рыла аӡбамҭа рыдыркылеит Алашарбага аҳаблаҿы агәамк аԥсарҭа шаркхо ҳазҭоу ашықәс абҵарамза 30 рзы. Ари аамҭа иалагӡаны аполигон аргылареи ахархәарахь рыҭареи рзы иаҭаху аусурақәа зегьы мҩаԥгахоит. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәараҿы иалацәажәон агәамк аԥсарҭа азҵаара. Уаҟа ирҳәеит, Алашарбага аҳаблаҟны иҟоу агәамк ажьырҭа апроблема иаарласны иӡбамзар, ақалақьи уи араионқәеи агәам шырхыҵәо атәы. Сааҭки бжаки ицоз аилатәараҿы адепутатцәа еицҿакны рыбжьы рҭиит ақалақьтә еизара аҟынтәи аминистрцәа реилазаареи Гәылрыԥшь араион ахадареи рахь ашәҟәқәа рышьҭырц. Аминистрцәа реилазаара ахьӡала идәықәҵахо ашәҟәаҿы аҳәара ҟарҵоит Гәылрыԥшь араион аҿы аполигон аргылара аус дырццакырц, насгьы аҿҳәара ашәҟәаҿы иадырбарц. Ари амчыбжь азы ҳтәылаҿы иҟаз ауадаҩрақәа рыдагьы иҟан узыргәырӷьаша хҭысқәагьы. Мшаԥымза 8 рзы Аҟәа Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҟны аусура хнаркәшеит Аҟәатәи аҩбатәи жәларбжьаратәи акинофестиваль. Иарбан мҩақәоу ари афестиваль ҳтәыла азыҳәан иаанартуа? Насгьы уи алҵшәақәа ртәы дазааҭгылеит акинорежиссиор, Аԥсны жәлар рартист Виачеслав Аблотиа. Уажә ааԥисганы ихыркәшан ҳнықалақь аҿы акинофестиваль, убри алҵшәақәа ртәы хәыҷык шәазааҭгылар ҳҭахын. Иара нас ҳара ҳтәыла азыҳәан абри акультура аганахьала, аҟазара аганахьала иарбан мҩақәоу иаарту? Ҳәара аҭахума, уи даара ҵак ду змоу усуп, избан акәзар, акино апропаганда даара иӷәӷәоуп. Амилаҭтәума, амилаҭ доуҳа азыҳәаноума. Убри жәларбжьаратәи афестиваль, уи аимадара азыҳәан даара ибзиоуп, Аԥсны ахьӡгьы ҭнахуеит, избан акәзар, аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟынтә иааит. Тунис, Марокко, Франциа, Италиа, Казахстан, Косово, ирацәаны, ирацәаны, Северная Африка, Ҭырқәтәыла, афильмқәа рацәаны, ари еиԥш афестиваль мҩаԥгалатәуп. Насгьы интерес злоу убриоуп, доусы аҳәынҭқаррақәа иахьабалак рыԥсҭазаашьа, абни афильм ала рыԥсҭазаашьа удыруеит, рҟазшьа удыруеит, мҩас илхтәу уара еилукаауеит, уара уҳәынҭқарра азыҳәан мҩас илхтәу. Афестиваль ҵак ду зламоу иҵегь убриоуп. Ҳажәлар акино даара бзиа ирбоит. Рыцҳарас иҟалаз абри кинотеатрк ҳамазар бзиан ақалақь аҟны, ауаа ԥсышәала афильмқәа ирыхәаԥшуа, афильмқәа аҿарацәа иҭырхуа роума, убри иахәаԥшуа, ажәлар ахәаԥшратәы. Избан акәзар, бызшәа азыҳәан, адоуҳа азыҳәан, апропаганда азыҳәан акино аҟара зымч ӷәӷәоу ыҟаӡам. Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, даара аҵак ду аман афильмқәа рыхәаԥшра, апропаганда ҳасабла, ааӡара ҳасабла, ани хәыҷы-хәыҷы, капла-каплала абри хшыҩҵак змоу афильмқәа дурбо уалагар, убарҭ иахәаԥшқәо рҟынтә 50 процентгьы рхы-рҿы иааир, уи ушьҭа ҳәара аҭахума, ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Асовет аамҭақәа раан иаҳа нас иҟан егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, аиеи, шәеимадара. Уажәы нас ус иҟоума, уи аҩыза аимадарақәа? Уажәы уи аҩыза аимадарақәа ыҟаӡам, ҳәара аҭахума. Иреиӷьқәоу арежиссиорцәеи ҳареи ҳаибадыруан, акыр рҿуҵаауан, рпочерк уахәаԥшуан, афильм иҭырхуа уахәаԥшуан, ахәаԥшыҩ еиҳа бзиа иибо, игәы-иҿы инеиуа. Убри ала, аха уажәҵәҟьа аимадара ҳамаӡам, уажәы ҳа ҳаҩнуҵҟа ҳазҿу ауп ҳазхәаԥшуа. Ари афестиваль, ҳәара аҭахума, аимадара азыҳәан, иара иамодоу ҳәа уахәаԥшуазар афильмқәагьы убасҟан ирҿуҵаауеит. Убри аҟынтәи сгәы иаанагоит, ҳаԥыхьа, ҳәара аҭахума, абри афестиваль, жәларбжьаратәи афестиваль, ҳалахәзароуп. Афильмқәа убыржә сынтәа иҭыхны, ҳаԥыхьа иалаҳархәаратә еиԥш иҟалароуп. Асас Лакрба иҩымҭала иҟаҵаны иҟан, убри ахәаԥшит. Милаҭ ахаҿсахьа усҟак иамаарԥшызар ҟалап, аха иара афильм бзиоуп, иара асахьаркыратә аганахьала ҳәара аҭахума, уи фильм бзиоуп, аха афестиваль азыҳәан афильмқәа даҽакалоуп ишыҟарҵо. Афестиваль ани иахәаԥшуеит, ажури иргәаԥхаша ҳәа, жәларбжьаратәи рмода гәарҭоит, убри ақәыршәаны егьин афестиваль азыҳәан хазуп фильм. Егьи ажәлар зхәаԥшуа уи зынӡак даҽа ҟазшьак амоуп афильм. Ҵыԥх раԥхьатәи афестиваль акәын еиҳа амҩаԥысшьа, еиҳа еиӷьын сынтәа аҵкыс, сынтәа хәыҷык аартрагьы ааркрагьы маҷк иахьысҳәан иҟалеит, аха зегь акоуп, иара ҳа ҳзыҳәан даара аҵак ду аман, амала афильмқәа сынтәа еиҳа еиӷьын. Афильмқәа даара иӷәӷәан сынтәатәи. Афильмқәа иреиӷьыз афранцыз фильм иреиӷьыз аҭыԥ акит, аха еиҳараӡак сара ҳазхәаԥшуаз, иаҳгәаԥхаз Белоруссиа рфильм цәгьалаҵәҟьа бзиан, ажәлар зрительские симпатиа ҳәа иҟоу убри иакит. Убри еиҳа ихадоуп, ааҩык ажури ирӡбо акәымкәа, ажәлар иргәаԥхаз. Ажәлар убри иргәаԥхеит, зрительские симпатии убри еиҳа амч амоуп. Аԥсуа фильм, нас, ашьҭыхра азыҳәан шәара шәгәы иаанаго иҟаҵатәузеи? Аԥара умазар, зегь ҟауҵоит, аԥсуа бызшәагьы урҿиуеит, афильмгьы ҟауҵоит, жәларбжьаратәи афестивальқәа урылахәхаратәы амч уоуеит ҳәа рыҭахума? Абри абар, ушьҭа 25 шықәса ҵуеит, ҳахәоит, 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 аха, нас, ҳанапхгара еилыркаароуп абри аҵыхәанӡа абри амч ду шамоу. Амч ду шамоу. Аԥсуа бызшәа атәы ҳҳәоит, ҳалацәажәоит, ашәҟәқәа шьҭҳажьуеит, ани ҳаҿуп, ԥсышәала шәцәажәала ҳәа акы ҟаҳҵоит, аха уи акгьы иахәаӡом. Ари афильм данахәаԥшлак, убарҭ рҟынтә 20 процентк игәныркылар, ҳәара аҭахым, уи амч ду амоуп. Абри ихымҩаԥаҳгаз иара аинициаторцәагьы ихымҩаԥыргаз уи даараӡа ҵак ду амоуп. Асасцәа иаазгьы рызегьы абни афильмқәа аконкурс аҿы имиааизгьы, ҳарҭ гран-при ҳаут рҳәеит Аԥсны ҳахьааз. Избан акәзар, убас иарбан фестивальзаалакгьы ус еиԥш ирԥылаӡом. Ара зегь дырбеит, ҳчеиџьыка аадырԥшит, ҳҭыԥ ԥшӡарақәа аадырԥшит, ажәлар закәыз аадырԥшит, зынӡак ргәы хыҵноуп ишцаз дара. Ҳапропагандоуп, ҳара ҳамчуп абри, ҳдоуҳатә амч дара еилыркааит. Избан акәзар, апропаганда зегьы, зегьы ирыцкуп аҳәынҭқарра аргылараҟны. Мшаԥымза 9 рзы ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал 77 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә иазкны еиҿкааз аныҳәа рхы аладырхәит ҳтәыла аиҳабыра, аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра. Тҟәарчалаа рыхьӡала адныҳәаларатә шәҟәы наишьҭит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Акыр иаԥсоу Тҟәарчалаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит итрадициатәу Тҟәарчал ақалақь амшныҳәа. Ҳауаажәлар ибзианы ирдыруеит ҳақалақь фырхаҵа аҭоурыхи уи знысыз иуадаҩу амҩеи. Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзықәԥара аус аҿы Тҟәарчал иаадырԥшыз агәымшәареи ртәы. Хашҭра ақәым, ақырҭуа-аԥсуа еиҿагылара аан Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа рхымҩаԥгашьа ӷьеҩ. Иахьа Тҟәарчал ақалақьи Тҟәарчалтәи араиони рҭагылазаашьа маҷ-маҷ аиӷьхара иаҿуп. Ахаҿра рҿыцуп ақалақь ацентр, ирыгу-ирыбзоу ҟаҵахоит Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа, аџьармыкьа, егьырҭ асоциалтә обиектқәа. Хҭыс дуны иҟалеит ақалақь агәҭаны Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа ахьаартхаз. Ақәҵаракра ҷыда ахьаиуз уи ихьӡ зху амҩаду. Инагӡахоит Бедиатәи амҩа аиҭашьақәыргылара иазку апроект. Аԥсны анапхгара ирылшо зегьы ҟарҵалоит Тҟәарчалаа рыбзазашьа шьаҭанкыла еиӷьтәразы. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, агәалаҟара бзиа, аманшәалара, ԥхьаҟатәи аихьӡара ҿыцқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ари амчыбжь азы Аԥсны алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәеит Аԥсны Ахада иалхрақәа аҽырзыҟаҵареи рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә хадақәа рымзартә план. Уи инақәыршәаны аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара мҩаԥгахоит лаҵарамза 22 инаркны рашәара 11-нӡа. Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рықәыргылара лаҵарамза 22 инаркны рашәарамза 11-нӡа. Алхырҭатә ҭыԥқәа рсиа кьыԥхьаҿы ианылароуп алхрақәа рымҩаԥгара 50 мшы шыбжьоу. Атәыла ахадарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭаҩра иалагоит адокументқәа аналарҵалак анаҩс 10 мш ирылагӡаны, аха алхрақәа рҟынӡа 30 мшы иахымгакәа. Иҳаҩсыз амшқәа рзы Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аԥҵоижьҭеи 25 шықәса ҵит. Аибашьра ашьҭахь 1994 шықәса рзы иаԥҵан ашәахтә маҵзура аусбарҭа. Анаҩс 2002 шықәса рзы Владислав Арӡынба иусԥҟала аусбарҭа ашьаҭала еиҿкаан аминистрра. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа иқәгылараҿы дазааҭгылеит 25 шықәса рыҩныҵҟа русуратәы. 2008 шықәса рзы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра абиуџьет иаланагалеит 700 миллион мааҭ инарыцны. Открывшиеся перспективы развития после признания государственности Республики Абхазия Российской Федерацией дали серьёзный импульс для дальнейшего развития нашей страны. Налоговые платежи в бюджет превысили 2,5 миллиарда рублей. Мшаԥы 5-6 рзы Симферополь имҩаԥысит аабатәи жәларбжьаратәи атуристтә форум иаарту Ҟрым. Уи иалахәын Индиа, Китай, иара убас Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рхаҭарнакцәа. 2016 шықәса раахыс Аԥсни Ҟрыми ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны афорум иаҭааит ҳтәыла акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц напхгара ззиуаз аделегациа. Афорум еиҿнакааит Ҟрым Ареспублика акурортқәеи атуризми рзы аминистрра атуризм азы афедералтә маҵзура ацхыраара ала. Уаҟа ирылацәажәан иааиуа акурорттә сезон аиҿкаареи амҩаԥгареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа жәпакы. Аԥсни Ҟрыми рхаҭарнакцәа алацәажәеит ҳаԥхьаҟа аусеицуразы аусҳәарҭа бжьаратә еиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра иазкыз азҵаарагьы. Даара иаҳзеиӷьу, нас, иҳацхрааша, ҳара ҳазцхырааша, нас, атуризм алахәылаҩцәа ҳареи имаҷымкәа аицәажәарақәа мҩаԥаҳгеит. Атуризм ахаҭарнак аиҳабы Волченко Вадим Александровичи ҳареи аицәажәарахь ҳамаз иазгәаҳҭеит, ҳара ҳминистрреи Крымтәи аминистрреи аиқәшаҳаҭра шыбжьаҳҵо, аусеицуреи аицхыраареи иазку уи иааиуа амза азыҳәаны иазԥхьагәаҭаны иҳамоуп, алшара ҟалозар, иаҵаҳҩып ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳсанаториақәа рҿы аус зуша, амедколлеџь иалго убарҭгьы убрахь ицаны, аԥышәа бзиа роуны, абра иааны асанаториа аганахьала аусуратәы убас еиԥш знапы аҵаҳҩо аиқәшаҳаҭра убри азҵаарагьы алаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсны Жәлар Реизараҿы иалацәажәеит ҳтәылаҿы изыцҵо ашәахтә азы ахәԥса азакәан. Аԥсны апарламент аҿы еизеит абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак алахәылацәеи аҵарауаа, аекономистцәеи аусҭгылаҩцәеи. Аилатәара аҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит Дениза Гергиаԥҳа. Изыцҵо ахәԥса ашәахтә ҳреспубликаҿы алагалара апарламент аҟны ибзиоуп ҳәа ҳҳәан 2015 шықәсазы. Убри аан ашәахтә иартәоит 10 процентк, убри инаҷыданы аусҭгылаҩцәа жәпаҩык зыӡбахә ҳамоу ашәахтә аҟынтәи рхы иақәиҭтәуп. Постановление есть, оно пришло в парламент, парламент вынужден на него отреагировать. То есть он вынужден или принять, или не принять. Если мы выносим положительное решение, да, по тому, что мы выводим из-под налогообложения определённый вид продукции, то это, естественно, вы же понимаете, почему письмо счастья? Потому что повезло. Они не будут плательщиками НДС. Этот список настолько огромен и велик, что, в принципе, мы не настолько такое богатое государство, что позволили себе с каждым разом увеличивать этот список. Я думаю, здесь присутствуют члены рабочей группы, которые тоже считали, что мы можем пересмотреть ставку, да, в сторону уменьшения. Там как-то вот Институт экономики и права предлагает очень хорошее предоставление налогового кредита. То есть есть несколько путей возможности рассмотрения, да, более эффективного взимания НДС, нежели чем делать каждый раз, увеличивать список, который будет выводит из-под налогообложения определённые виды продукции и всё остальное. Это неправильно. Азакәан рыдыркылеижьҭеи хышықәса инацны иҵуеит. Ари аамҭа зегьы ҳтәылаҿы уи хаҳарас иалоу, Аԥсны аекономикатә ҭагылазаашьа ахьынӡақәшәо азҵаара иалацәажәо аекономистцәеи адепутатцәеи иазгәарҭоит уи аиҭахәаԥшразы аус адулара шхымԥадатәиу. Убри инамаданы шықәсык аԥхьа апарламент аҟны иаԥҵан ари азҵаара аҭҵаара знапы алакыз аусутә гәыԥ. Ари аамҭа иалагӡаны Жәлар Реизарахь аекономикеи азин ринститути астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр рҟынтәи ажәалагалақәа ҟаҵан иназыцҵоу ахәԥса ашәахтә аԥҟарақәа аиҭакрақәа ралагаларазы. Абри ҿыц алагаларақәа аҭахуп, абри азакәан ирыдыркылаз 2016 шықәса рзыҳәан. Убри аԥхьа гылан иуҳәароуп, убри иақәҵоу ахә, 0 процент ҳәа ахьӡуп, уи льгота ҳәоуп иахьӡуп, иахьӡу имаҷын акәымкәа, ирымшәо ҳәа, убри, абри афатәқәа иааргогьы ахәшәтәра азыҳәан амыругақәа роума иаларгало, агьи иара ахаҭа, ахәшәқәа рхаҭа, убырҭ зегьы рхыԥхьаӡа еидкылан агруппала аминистрцәа реилазаара ҿыц ирыԥсахыртә убри аҩыза ақәҵара, иахьа ҳаилацәажәоит убри, иаарласны абрахь иаарышьҭуа, насгьы ажәытә уаанӡа ирыдыркылахьаз ирацәаҩны убра ирымшәо иалхны иҟоуп. Убырҭ ԥыҭҩык иршәаӡом, ԥыҭҩык иршәоит. Убри азыҳәан абра агәынамӡара зыҟалаз убриоуп, иахьа ҳҳәоит, аџьармыкьа ҳаниас, ԥыҭҩык абри еиҟарамкәа ианрыдла ахәԥса ашәара, егьырҭ иакыз ҟалеит ирацәаҩны, ауаа аус рымуа ианыҟала, аҳәынҭқарра иалагогьы маҷхеит. Заур Шьалашьаа игәаанагарала, аусҭгалаҩ иацзҵо ахәԥса ашәахтә ишәозароуп, атауар аниҭилак ашьҭахь. Ҿыц иалаҳгаларц иаҳҭаху убриоуп, абри иалага наҟынтә иаарго Урыстәылантә, иаҳҳәозар, ма Ҭырқәтәылантә иааргома, ианаарго абри аҳәаа иахысаанӡа, ианахысуа аамҭа азыҳәан абри ахәԥса ршәароуп. Уи имаҷымкәа аԥара ҟанаҵоит, ианарзымшәа, нас аштраф ҳәа рҳәоит, убри ауалқәа рықәырҵоит ҽакалагь. Абри ҳалацәажәеит, иахьагьы ирыдаҳгалоит, хымз рҟынӡа аамҭа рыҭазарц, избанда убри нахыс иаарго атауарқәа рымҳәо убырҭ ирҭир, нас иахылҵуа аҟынтәи, ироуа аҟынтәи, нас ауал ршәо ҳәа, ахәԥса ршәо ҳәа убас ауп ишрыдаҳгало. Аԥсны аалыҵқәа рыхә ацлара зыхҟьаз изыцҵо ахәԥса ашәахтә ахьалыргалаз ауп уҳәар алшоит. Аха убри аан иазгәаҭатәуп ари ашәахтә иаҵанамкуа аалыҵқәа, иаҳҳәап, хазы игоу афатәқәеи ахәшәқәеи рыхәқәагьы ишрыцлаз. Аҭыԥантәи аусҭгалаҩцәа ргәаанагарала, ҳаамҭазы аус зуа ашәахтәқәҵара асистема иахҟьаны жәпаҩык рнаплакқәа адыркыр акәхеит, мамзаргьы ашәахтә ашәара иацәхьаҵуеит. Иахьа зегь зыргәамҵуа убриоуп, убри ашәах, ҿыц ицәырҵыз шәахуп, макьана ҳҳәап, анаплакы змоу азыҟаҵаӡам, ирзыхьанҭоуп. Убырҭ рҭагылазаашьа хәыҷык еизхәыцны, ара аҳәынҭқарра зцәымӷу дыҟаӡам, аҳәынҭқаррагьы еилкаауп, аҳәынҭқар ашәах умшәар, аҳәынҭқаррагьы узеиҿкааӡом, уи зегьы еилаҳкаауеит, аха абри наплакы змоу игәҭыхақәеи, убригьы изхәыцтәуп, изыӡырҩтәуп, егьырҭгьы убыс еицхырааны, еиҿцәажәаны, акны ирзеиԥшу ак цәырыргароуп. Изыцҵо ахәԥса ашәахтә аиҭакрақәа ралагалара иақәшаҳаҭӡам Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазеи. Дара ргәаанагарала, аусҭгалаҩцәа зегьы рзы ашәахтә еиҟаразароуп. Ус анакәымха, аусҭгалаҩцәа уи ашәара иацәхьаҵуа иалагоит. Аилатәара аихшьаалақәа рыла апарламент комиссиа аекономикеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистррақәа рхаҭарнакцәеи мызкы аҩныҵҟала ажәалагалақәа аздырхиоит изыцҵо ахәԥса ашәахтә иаҵанамкуа аусҭгаларатә хкқәа рсиа аиҭахәаԥшразы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари амчыбжь азы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра Урыстәыла афедералтә медико-биологиатә маҵзура еилоу амедицинатә гәыԥ ацхыраарала имҩаԥнагоз ауааԥсыра рдиспансеризациа актәи аетап хыркәшоуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Гал араион аҿы ргәабзиара ҭырҵааит 2000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра, урҭ рахьтә 300-ҩык ахәыҷқәа. Адиспансеризациа аетап хадақәа анхыркәшахалак ишьақәыргылахоит Урыстәылатәи аспециалистцәа злахәу иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа амобилтә гәыԥ. И, конечно, будем нацелены на то, чтобы и далее активно продолжать эту работу. У нас на очереди Ткварчалский район, далее Очамчирский и все последующие наши регионы. По завершении основных этапов диспансеризации будет сформирована постоянная действующая мобильная группа из числа специалистов ФМБА по тем направлениям, специальностям, которые на сегодняшний день не представлены вот в номенклатуре системы здравоохранения. Конечно, это для нас очень большое подспорье, очень большая помощь и поддержка наших коллег вот в диагностике и лечении наших больных. Хочу отметить, что первым этапом диспансеризация не завершается, и по ранее достигнутым договорённостям мы будем осуществлять и второй этап. Те пациенты, у которых будут выявлены заболевания, нуждающиеся в оказании высокотехнологичной медицинской помощи, то они в установленном порядке будут направляться в учреждения ФМБА России либо в центральных учреждениях республики, где будет возможность оказать эту помощь. Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылахьаз ақәцара инақәыршәаны аминистррақәеи аусбарҭақәеи аилакқәеи рҟны аусеилыргара еиҿкаалатәуп аԥсышәала. Аха иахьа уажәраанӡа ари аус ашьақәыргылара залыршамхацызт. Раԥхьаӡа акәын убри азы амиграциатә маҵзураҿы аконкурс рыларҳәеит изылшо ралкааразы. Иреиӷьны аԥышәара зҭиуа аусура дрыдыркылоит. Уи аспециалист аурыс бызшәа аҟынтә атекстқәа аԥсшәахь реиҭагара илшозароуп. Абасала, амиграциатә маҵзураҿы ихацыркуп аԥсышәала ашәҟәеимадара аус. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы аусмҩаԥгара ԥсышәала, ҳәынҭқарратә бызшәала амҩаԥгарахь ииасра акәын март мза инаркны. Абри ақәҵара еиламгакәа, ақәҵара иқәныҟәаны, миграциатә маҵзураҿы, иахьа ишыжәбо еиԥш, аԥышәара мҩаԥысуеит. Ирзаҳшеит атекстқәа, атекст дара амаҵзура рдокумент ауп, иара иахьынӡауаз иркьаҿны, 30 минуҭ рыла иахьӡаны еиҭарго ахәшьара хықәкыс иҳамоуп. Ҳара абызшәатә политиказы аилак аҿы аусбарҭақәа зегьы рзы иазҳархиеит аусмҩаԥгаразы аилыркаага ԥсышәала. Аҭыжьра иазырхианы иҳамоуп, аҭыжьрахь ҳаиасаанӡа ҳсаит аҟны иҭоуп абри аилыркаага. Абри аус аҿы аусбарҭақәа зегьы референтцәа ахьалырхуа, аусура иахьаладыргоз зегь рыцхыраара. Ари амчыбжь азы ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз амедицина аусзуҩцәа гәыԥҩык аиааираз амедал ранашьара иазкыз ауснагӡатә. Аветеранцәа аҳамҭақәа ранашьан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала. Амедалқәа рнапаҿы ириҭеит ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Аполлон Гәыргәлиа. Ҳазну ашықәс азы раԥхьаӡа акәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет имҩаԥнагоит «Аҳаракыра ахьамҩа» захьӡу ашкол хәыҷқәа раԥхьатәи ролимпиада. Мшаԥымза 12 инаркны 14-нӡа абиологиа, агеографиа, афизика, ахимиа, аԥсуа бызшәеи алитературеи уҳәа апрофильтә маҭәарқәа рыла олимпиада мҩаԥыслоит. Уаҟа амаҭәарқәа рзы аиааира зго алшара роуеит аԥышәарақәа мҭикәа аҵараиурҭа аҭалара. Аушьҭымҭацәа ирыдкылоу адҵақәа ашколтә программа иақәыршәаны ишьақәыргылоуп. Зынӡа иаҳзааит 50-ҩык, аԥхьахә згои, аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥ аанызкылои иахьыԥхьаӡалахоит ԥышәарада. Аиааира уи ара сазыԥшӡам, убри азыҳәан аекзаменқәа анаҳҭиуа, аԥышәарақәа анҳамоу, убри нахыс убри аолимпиада иахьатәи иаҿырԥшны иҟалақәо иаҳа ибзианы еилыскаарц, еиҳараӡак убри азыҳәаноуп сзааз. Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы иалагалоуп абас еиԥш иҟоу аҿыцрақәа. Ари амчыбжь азы Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҟны иалацәажәон еиҭакрақәас иҟоу занааҭқәас иалагалои ртәы. Сара сызхаҭарнаку афилологиатә факультет злаку ала, ҳәарас иаҭахузеи, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иара зегьы реиҳа азымҽхак ҭбаау факультетуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, иара имилаҭызтәуагьы афилологиатә факультет, аԥсуа филологиоуп ҳҳәар ауеит. Сынтәа абри ҳфилологиатә факультет аҿы раԥхьаӡа акәны иалаҳгалеит аиҭагара, азанааҭ. Ну, урысшәала ара ишырҳәаз еиԥш, теория перевода и межкультурная коммуникация ҳәа. Ишыжәдыруа еиԥш, ажәларқәа цҳас ирыбжьоу аиҭагароуп, уажә ҳара ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, урысшәалеи ԥсышәалеи ицеиԥшны издырны аиҭагаҩцәа ус еиԥш иааӡаны иҳамаӡам. Убри аҟнытә, зегь раԥхьаӡа иргылан убри аҭаххарақәа инарықәыршәаны сынтәа иҳаӡбеит убри азанааҭ ала адкылара. Уажәы ҳазааҭгылоит ҳтема хада. Ааигәа агәаҭаратә палата ҳазҭыҵыз ашықәс аихшьаалақәа ҟанаҵеит, имҩаԥгаз аусурақәа иаадырԥшит имаҷымкәа аилагарақәа. Еиуеиԥшым аусбарҭақәеи ахеилакқәеи, иара убас араионқәеи рҟны ари аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа далацәажәеит Аԥсны аконтрольтә палата ахантәаҩы Роберт Аршба. Мышқәак раԥхьа агәаҭаратә палата ҳазҭыҵыз ашықәс аихшьаалақәа ҟанаҵеит, нас убарҭ лҵшәақәа ртәы шәаҳзалацәажәар ҳҭахын, насгьы еилагарақәас иҟоу. Мшаԥымзак рзы, 2016 шықәса рзы аконтрольтә палата имҩаԥнагеит аколлегиа. Иахысыз ашықәс азы имҩаԥгаз агәаҭарақәа иазкын. Алкаақәа угәы шьҭырхыртә иҟан. Ахақәа, хымԥада, ирацәоуп. Уархәыцыртәгьы иҟоуп. Аилагарақәеи ртәы зҳәо ақьаадқәа апрокуратурахь инаҳашьҭит. Ишьақәырӷәӷәаз алкаақәеи аилагарақәеи аконтрольтә палата асаит аҿы иарбоуп. Ауснагӡарақәа 10 шьҭаҳхит, уи иаҵанакит 56 обиектқәа, зехьынџьара агхақәеи аилагарақәеи ҟаҵоуп. Иазгәаҭаны иуҳәозар, ихықәкым биуџьету, ибиуџьетым аԥара аныхра 143 миллион иацны иарбоуп. Еффективым аԥара аныхра 60 миллион иацны иарбоуп. Аҿырԥшыгаз иазгәасҭоит аҳәынҭқарра афилармониа, дара ирзоужьын 10 миллионк иацны аԥара. Убра иазгәаҭан ихықәкым аԥара аныхра, еффективым аԥара аныхра, иара ахадагьы нас дамоуп, абухгалтергьы доуп, аха рқьаадқәа ҽеиӡам, изауз, ишнырхыз ҳазгәамҭеит, абаланс аҟам, рус прокуратурахь идәықәаҳҵеит. Планла иарбан ишәымоу шәара, шәаԥхьаҟатәи азгәаҭарақәас ишәымоу? Убырҭ шәаҳзырлацәажәа хәыҷык. Уажәы агәаҭарақәа, азиндырра аминистрра агәаҭара ҳаҿуп, аекологиатә еилак агәаҭара ҳаҿуп, адәныҟатәи аусқәа рминистрра агәаҭара ҳаҿуп, Аҟәа ақалақь абиуџьет агәаҭара ҳаҿуп, Амшын Еиқәа афымцамч агәаҭара ҳаҿуп, аха уи шәасҳәарц сҭахуп, уи иара агәаҭара иалагеит ари ашықәс, 2018 шықәсазы агәаҭара, аинҵәамҭан агәаҭара ҳалагеит, ҳахьымӡаӡеит, ари ашықәс ахь ииасит, аха анҵәамҭахь анеира ҳаҿуп. Аԥхьа иаҳзышьҭоуп егьырҭ агәаҭара, агәабзиарахьчара рминистрра, уа тематикала ицоит агәаҭара, ақыҭанхамҩа министрра, уагьы тематикала ицоит агәаҭара, Гагратәи араион абиуџьет, Риҵатәи амилаҭ реликттә паркгьы, ашәаҳәатә еизгатә рминистрра, убас егьырҭгьы. Ҳаангьы игәаҳамҭаӡацызт, ирҭбааны Гал араион ицаз ашықәсаҿы ҳалагеит, ҳазалымгеит, ари ашықәсахь ииаҳгеит. Уа иарбоуп даараӡа аилагарақәа цәырҵит имаҷымкәан. Иара аколлегиаҿы ҳаналацәажәоз уи агәаҭара, иара хадагьы араион дыҟан ара, ҳааԥхьара идикылеит, дахаҵгылеит, дааит, дазааҭгылеит. Алкаақәа иҟаҳҵаз зегьы мап ацәымкит, ажәагьы ҳаиҭеит, ариашара ишалаго, ҳаннеиуа ԥыҭрак ҵыр уахь ҽа учет ишаҳбо. Аколлегиаҿы иҳадаҳкылоит, уа иҳаӡбоит, иҟаҳҵо зегьы апарламент ахь инаҳашьҭуеит. Аинформациатә ҳасаблагьы Аԥсны Ахадагьы иахь идәықәаҳҵоит ақьаадқәа. Даараӡа уархәыцыртә иҟоуп алкаақәа иҟаҳҵо, еилагарақәа зегьы иарбоу уи ақьаадқәа рҿы. Уи аус мариам, иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, иара ахаҭа учет урысшәала иуҳәозар ишыҟоу ала, агәаҭара мариам, ҳаинспекторцәа гәыԥсыкала иаҿуп уи аус, ариашара азыҳәаноуп изаҟаҳҵо. Иарыдыркылароуп ус зегьы нас, иара агәаҭарақәа ахьаҟаҳҵо аобиектқәа идырҽеироуп, иазхәыцны, иаԥхьароуп, ирыдыркылароуп, идырҽеироуп русқәа, рқьаадқәа зегьы. Уи Аԥсынра азыҳәаноуп изаҟаҳҵо, ҳаҭагылазаашьа еиӷьхарц азыҳәаноуп изаҟаҳҵо убри зегьы. Еиуеиԥшмыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь харкәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз.